Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Hnub no yog hnub vas thij 14 lub 8 hli ntuj xyoo 2564, ntawm lub ອຳເພີວຽງແກ່ນ ຈັງຫວັດຊຽງລາຍ ntawm no na. Nag hmo tau los nag hlob heev yom, ua rau dej loj heev na, dej los nyab tag uas pej xeem li txhim hlab txhim xim thiab tsis tas li ntawd los dej tseem los nyab ntawm tus choj ua rau kev mus los tu ncua na. Yog li ntawd peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nej uas nyob rau nruab roob nej ceev faj nej tus kheej thiab saib xyuas nej tus kheej kom zoo. Lub sij hawm ntuj los nag, nej yuav tsum mus tau soj ntsuam hais tias uas tsam muaj av pob los li cas tej na. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv coj peb mus saib hais tias ntuj los nag nag hmo xwb ua rau dej loj npaum cas na. Thov coj peb mus saib tau. Nyob zoo rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Ntawm no ntuj los nag hlob heev tam sim no uas dej loj heev na. Dej loj heev rau ntawm tus choj no na. Ntawm no na, rau sab pem no dej los nag hlob heev na. Tus choj no, tus dej no nws yog ib tug dej me me na tab sis ntuj los nag hlob heev. Tam sim no loj tiag tiag na. Ntawm tus choj no xwb, nej yuav pom tau tias dej los nag hlob li no na. Ib pliag kuv coj peb mus saib txuas ntxiv no lawm tod na. Tus choj no mas ib txwm dej yeej los me me na tab sis ntuj los nag nag hmo ib hmos rau hnub no xwb, dej loj heev na. Dej loj tiag tiag, ntuj los nag ib hmos xwb na, dej loj tas npaum no na. Tus choj no mas ib txwm dej me me na, dej me me tab sis ntuj los nag hlob dhau ces dej loj li no na. Thaim rau nej saib na, ib pliag peb mus saib txuas ntxiv qhov no lawm tod na. Ntuj, dej loj npaum no tsis tau luag kiag li na. Tam sim no kiag los ntuj los nag hlob li no na. Txuas ntxiv los rau qhov no, ntawm no yog lub tsev kawm ntawv na, tsev kawm ntawv, lub tsev kawm ntawv Vaj Nab Xom na, tam sim no ces dej nyab tag nrho na. Tus dej no nws me me tab sis ntuj los nag hlob ces dej nyab tag nrho rau lub tsev kawm tim Vaj Nab Xom tid tag nrho na. Loj tiag tiag lauj, tsis tau pom dua li lauj. Nws loj li no na. Yog lawv tus me nyuj no tsis muaj chaw nyob zaub kiag li lawm lauj. Ntawm no na dej loj tiag tiag lauj. Tus pem no yog choj na. Choj tsheb yeej hla tsis tau li lawm na. Yog txaus ntshai tshaj plaws na. Ntawm no yog uas ntawm kev uas ntawd na, ces tsheb kev vij vwg li no ces uas dej ntws rau sab no xwb na. ครับ อยู่หยังก็ไทยเจริญ เพิ่นลึกเป็นโควิดบ่เอา No na, no uas dej nws loj npaum no na. Tam sim no na tsis tau kiag li na. Kuv yuav thaim ib cub ib cub rau nej saib tias hmo no dej ntuj los nag dej hlob npaum cas na. Tus choj no ces dej nyab tag nrho na. Ntawm tus choj no pem ces yeej tsis xum hla tau li lawm na. Qhov no pem ces dej nyab tag nrho no los mus na, txaus ntshai tshaj plaws na. Nej pom tau tias kuv sawv ntawm no na, mus tsis tau qhov twg li na. Li no na, dej loj tiag tiag na. Pem no yog lub tsev kawm uas puas tab kuv qhia rau nej dej nyab tag nrho cov me yaus yeej tsis tau kawm ntawv li na. Los rau ntawm no yog uas lub taj laj ntawm uas lub moos no na. Taj laj nyob rau lub moos no xwb tab sis dej nyab los mus txog rau tej no huv si na. Tej no na dej nyab tag nrho li no na, cov me phooj ywg na. Ntuj los nag ib hmos xwb dej hlob tag npaum no na. Nram no yog ncauj ke tuaj na, ncauj ke tuaj rau li no. Dej nyab rau li no na. Ces no nrad nws kuj yog ib qho ntawm uas no na, dej loj tiag tiag na. Li no na. Los rau ces nram no, dej loj heev os. Dej los nyab lawv tej txiv laj txiv xim tag li lawm. Ua yuav dej loj tiag tiag txaus ntshai lawm. Dej loj tiag tiag na. Dej los nyab lawv tej txiv laj txiv xim tag li lawm na. Txaus ntshai heev na cov phooj ywg na. Dej loj tiag tiag.